Let's call us Siraba and Akanko. Mari pahatala yaruna muli mutelong labutel la vita pulu vile mitatayo mitojiwa asito mali pali ore moa uela
Harga diri bang utas ke ini sendiri orang ini Allah meraih kapal lima wajah garu sekarang ada lagi
batho ba riletse le bone bosigo ba kwa Israel a santse ba re itumetsa ba ka o lengwe from Israel kana ba dikerekela dikeng kwa malome go ipanga o ipatse go ta ka kwana mme morago ga malome a tla bona a go rapela leina re tata re nna le sehela ka bana mo lapeng sa bo se batla ke sehela ka kereke ba di utlwa ke tsela gore se ile jalo wena gore re itumetsa ba ka o lengwe gore re faragana madanga tsela ro le bona mabulo o ka kwa re re faragana ngwana Iwana o Israel kuni le batai Iwana o ba o bitse mwana o ere ba ba diya pe re ga malo na ba le o tsela gore a re Emulelo. Kgotso. Ya go bala mokwalo lekwalo la mokwalo ha no gore itekenele malome a lo balele mme je go fa ampetola are kwa lapona segolo mme we di he gore e bona le sente mo dimating tsa kwalelo gore motho a te a bale a ntse a taboga. Amen batsadi. Me ka bo khosana ka bo ke khosana born 06/04/1950 died 07/11/2023 buried 12/11/2023 rest in peace. Amen. Ma ke bale la bohelo ya no ke be ke busa tiro go tsamaisa tiro la moriti mme go tla nna lobo la moriti mo motshegareng go sira mogote le go nna botshabelo mo matsubutsubong le mo puleng. Amen. Thank you moruti a ke itse no go na le segela ka bana kana kwa lapeng a ke itse gore ba ile gore ra kgona go re ka ta ka kwano mme morago gore a re tle be se latelwa ke ka khwaere ka kereke ke dumela gore brass band e tabo e ta go morago sena na go soa a ile gore ke tshwere sentle Yeah.
Mabarati Khosana e ne le ngwana wa bone wa ga mme Mokgalo Nakedi le rre Nakedi Ikefeng o ne a na le welana la monna ba tshotswe ka di 6 tsa April 1950 go se roe go khoteng ya go Konyana o goletse go Matshegong kwa ga bo mogolo a go disiwa ke nkukuagwe o simolotse sekolo kwa Khama Memorial kwa Seruwa a ya go feleletsa kwa Mokane o tsene mo lenyalong Monyalo ye boitshepo le rre ga go boloki Khosana ka ngwaga wa 1972 ba se go fadiwa ka bana ba le bofera bobedi 8 banna ba le batlhano le basadi ba le bararo o tlogela bana ba le barataro 6 le banna ba le bane 4 le basadi ba le babedi 2 bana ba le 4 ba le 4 mongwe a le mongwe bana ba le 23 23 dikokomane di le 2 e ne e le molemi morui Romala ka Khotso Mokgobo jaanong ga khwaere ya kereke e tsena ya Israele o rala gore batsadi ra go phatlaletsa kwa lapeng ka ga rena bokgosi ha le mokhanselara le bapegela ba le bo malome bo rangwane ra re phatlaletso ya go nna kwa lapeng ke kopa gore khwaere e tsene re be re tla re Israel ra bo re tla re tsa tshogohatso brass band e be re tswala
Ari nga we ore tshware nako batsadi ba. Ari le mo bona kona go se tsamaile go letsatsi. Go letsatsi mo matwe. Ari re cha tere. Ari batsadi ba pela tshware nako. Sonta ba re tsele letsele ba mo go ya rakaka. Opela no na ke tsele. Aire ba
Thank you.